Bueno, este es el quinto intento del puto tutorial de los sonidos. Porque yo no sirvo para animar ni para un coño madre con esto de la carisma para un video o para un tutorial como sea. En fin, lo que hago este post es para unos que me tienen los huevos llenos ya de tanto pedirme los sonidos, que me pase los sonidos, que me pase los sonidos, entonces me tienen toda la vaina de MP full, ya me tienen arrecho. Bueno, entonces lo primero que van a hacer es irse al link que les dejo ahí en el post, que mierda. Bueno, y después que se lo descarguen le van a quedar un archivo RAR, ¿verdad? Entonces, para los mongólicos que no saben, lo van a extraer segundo clic en el archivo y lo van a extraer aquí. Ya yo lo tengo extraído, pero da igual. Entonces, van a la carpeta que dice sonidos Big Warning. Entonces, después le das copiar o cortar como te dé la gana y busca la carpeta raíz de tu GTA, ¿verdad? Que para lo mejor por defecto alguno es cuando instalas GTA originales en el disco local C, pero yo lo tengo en mis documentos. Y esto no. Eh, Vamos por acá y damos en audio en la carpeta. Y van a estar en tres carpetas, ¿verdad? Tú solo lo que vas a hacer es pegar, ¿verdad? Y reemplazar los archivos. Ya, eso es todo. No tienes que hacer más nada. Y ya se terminó. O sea, es tan sencillo. Para cualquier mongólico que quiera venir a decir, mira, ¿y cómo lo instalo? Que no sé cómo instalarlo y no dejaste una guía. C menos uno. Bueno, entonces se va para los mongólicos. Bueno, entonces por acá los voy a dejar con el gameplay para que vean, escuchen los sonidos y ya dejen la ladilla. Y si quieren las armas, bueno, yo les hago después. O ahorita mismo, no sé, un se lo subo, no sé, me da igual.